Бүгінгіні һәм киләсәгенә битараф булмаусылар сәлам. Замана менән бергә атласы алтын яшьләребез һәм йөрәге менән мәңге яшь. Һәр саф музыканың таш төсле дуслары бар. Һеҙҙе йылдың иң көтөп алынған, иң салу ваҡиғаһы Йәшлек шоу 2015 Республика Йәштәр Йырмың фестивалендә сәләмләүебеҙгә беҙ Рима Ҡаһарманова һәм Азат Ғәлиуллин сикһеҙ шатбыҙ. Йылдың йылы Йәшлек шоу Йырмың бәйгеһендә эстрадабыҙ көмбәҙендә яңы йондоҙҙар тоҡанғанын бергәләп күҙәтәбеҙ. Фестиваль республикабыҙҙың йәш йырсыларына яңы ишектәр аса тиһәк тә, һис тә хата булмаҫ. Өр-яңы исемдәр менән бер рәттән танылыу яулап өлгөргән таланттарыбыҙҙың уңыштарына баһа биреү шулай уҡ матур йолаға әүерелде. Ҡәҙерле тамашасылар, бөгөн дә беҙ бергәләп башҡорт эстрадаһының сағыу йөкмәткеле китабына тағы бер бит өҫтәрбеҙ. Был үтә лә яуаплы эштә беҙгә үҙебеҙҙең эстрадабыҙҙың аҡһаҡалдары, абруйлы жюри ярҙам итәсәк һәм улар менән таныштырып китергә рөхсәт итегеҙ. Бүреләр төркөмө солисты Ишат Абдуллин. Башҡортостандың халыҡ артисты, танылған ҡурайсы Роберт Нәжип улы Юлдашев. Билдәле журналист, Башҡортостан гәзитенең баш мөхәррире Азамат Рәмил улы Юлдашбаев. Продюсер, Рәсәй Башҡортостан дәүләт телерадиокомпанияһының директор урынбаҫары Айрат Мусин. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт эшмәкәре, продюсер, композитор Риф Арыҫлан. Электролайн асыҡ акционерҙар йәмғиәтенең генераль директоры, беҙҙең бағыусыбыҙ Айгөл Тәфтизән ҡыҙы Хужина. Билдәле йырсы, республикабыҙ ғорурлығы Радик Юлъяҡшин. Һәм әлбиттә жюри рәйесе, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт эшмәкәре, композитор, Шәйхзада Бабич исемендәге дәүләт йәштәр премияһы лауреаты Урал Мирас улы Иҙелбаев. Дуҫтар, бөгөн беҙ өр-яңы исемдәр ишетербеҙ. Уларға дәррәү алҡышларбыҙ һәм әлбиттә жюри үҙенең иң-иңдәрен һайлап, беренсе, икенсе, өсөнсө урын, шулай уҡ гран-при билдәләйәсәк. Ә инде был ҡатмарлы эштә әлбиттә жюри ағзаларына ғәдел булырға саҡырабыҙ. Шулай итеп, Азат, бөгөнгө тамашаны башларға барыһы ла әҙер шикелле, шулаймы? Әлбиттә, Рима, әле конкурсанттарыбыҙ ҙур түҙемһеҙлек менән көтөп ҡала, әлбиттә, сәхнәгә атышыға. Һәм уларға уңыштар теләп, хәйерле сәғәттә тамашаны башлайбыҙ, әйеме, дуҫтар? Һаумы, Йәшлек шоу 2015! Бында китапханала тынлык, бер ниндәй ҡайғы хәсрәт, мәшәҡәттәр юҡ, мәшәҡәттәр тегендә, ә бында тынлык. Тик был тынлыҡта шом юҡ, ниндәйҙер бер илаһилыҡ бар, сөнки бында тарих, бында яҙмыштар, бында һамманда ысын мөхәббәт йәшәй. Ул мөхәббәт өсөн көрәшәләр, хатта һәләк тә булалар. Бында дуҫтар бер-береһен һатмайҙар. Бында тоғролоҡ донъя малдарынан, аҡсаларҙан юғарыраҡ тора. Мин бында үҙемде бик тә бәхетле тоям, сөнки мин үҙемдең дуҫтарым менән кәңәшәм, улар менән хатта бәхәсләшеп тә китәм. Сөнки тегендә бит, урамда башҡа донъя, унда башҡа ҡанундар, башҡа мәшәҡәттәр. Ә бында хатта ваҡыт туҡтаған. Бында ваҡыт туҡтаған. Бәлә, ниндәй ул ваҡыт? Менә ул ниндәй
Илаһи мәлдәр. Был бит сихри дөнья. Был тылсым. Был тылсым. Сәлам, дуҫтар! Беҙ Тылсым төркөмө. Ашҡынып, талпынып, тыуған яғыбыҙға ҡайттык. Һеҙгә үҙебеҙҙең өр-яңы йырыбыҙҙы тәҡдим итәбеҙ. Беҙ ысын башҡорт ҡыҙҙары. Мәскәү ҡалаһында йәшәһәк тә, тамырҙарыбыҙҙы онотмайбыҙ. Халҡыбыҙҙың үткәнен өйрәнәбеҙ. Бөгөнгөһө менән янып йәшәйбеҙ. Йөрәгемде карантинға яптым, өлгөрмәнең йәнем саҡҡына. Төштәреңдә генә кил алырһың, туҡылдатһаң бәлки хаҡҡына. Һинең йөрәгеңә ишек ҡағам, алтын тимерҙәре үткәрмәй. Ҡыш халҡыны һине ялмап алған, иретергә минең ят етмәй. Йөрәгемде карантинға яптым, һинең һүҙҙәр тәрән яра һалды. Һинең йөрәгеңә ишек ҡағам, тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Телефоның ауаздаш булып яуаплай, абонент юк-юк, юк-юк-юк-юк. Һинең йөрәгеңә ишек ҡағам, тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Телефоның ауаздаш булып яуаплай, абонент юк-юк, юк-юк-юк-юк. Һинең йөрәгеңә ишек ҡағам, әүерәтеп йәнде йыр менән. Йөрәк һулҡылдауын баҫтырсын, йәнекәйем әллә һуң микән? Мин бит хәҙер бейек-бейегерәк, СМС-тардан төрлө хистәрҙән. Йөрәгемдең дартлап-дартлап типкән, һин тип үлгән хистәрҙән. Йөрәгемде карантинға яптым, һинең һүҙҙәр тәрән яра һалды. Һинең йөрәгеңә ишек ҡағам, тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Телефоның ауаздаш булып яуаплай, абонент юк-юк, юк-юк-юк-юк. Һинең йөрәгеңә ишек ҡағам, тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Телефоның ауаздаш булып яуаплай, абонент юк-юк, юк-юк-юк-юк. Һинең йөрәгеңә ишек ҡағам. Беҙ уйлайбыҙ, башҡорт эстрадаһында етмәй тылсым. Шуңа ла беҙ бына тылсым тип аталарға булдыҡ. Ә һеҙ бер-берегеҙҙе ҡайҙан таптығыҙ? Беҙ Мәскәүҙән икебеҙ ҙә унда уҡып йөрөйбөҙ, һәм дә аралашып, башҡорттар менән. Беҙ Эльвираман былай мафия уйнағанда танышып алғайны. Шунан мин йырлайым, тинек тә менә шулай башланып китте инде. Мостай Кәрим, йылмайыу. Ах, шәп поэма, шәп. Тик бына аҙағы ғына күңелһеҙ. Беҙҙең тормош кеүек. Сөнки донъябыҙҙан йылмайыу юғалды. Юҡ, беҙ ауыҙҙарыбыҙ ҡолаҡҡа тиклем йырып йылмаябыҙ ул. Тик күҙҙәр йылмаймай. Сөнки йөрәктәребеҙ туң. Ихласлыҡ юҡ, юғалды. Беҙ бары тик смайликтарҙа ғына йылмаябыҙ. Йылмаябыҙ, илайбыҙ. Йылмаябыҙ, илайбыҙ. Йылмаябыҙ, илайбыҙ. Һаумы, Йәшек шоу 2015. Мин Силәбе өлкәһенән 23 йәшлек Артур Хакимов булам. Был бәйге минең өсөн ижадымда тағын бер яңы баҫҡыс. Йырһыҙ тормошомды күҙ алдыма ла килтерә алмайым. Кешегә иң килешкән нәмә ул йылмайыу тип уйлайым. Йышыраҡ йылмайығыҙ, дуҫтар.
Аяк көн булһа һавала, һауык илдәр исә безнең арала. Кояш апай күңел йылытмай, һөйгәнемдә бүген миңа йылмаймай. Нingә бындай халкын һинең карашың, тешләгән һине ниндәй себен? Аңламайым кайфыңдың сәбәбен. Йылмай, әйдә йылмай, миңә бик нык ошай. Йылмайһың бәгырем, күңелкәем йырлай. Нурлы йөҙҙәреңдә яшенгән ҡояшҡай, болоттарҙы тарат. Йылмай, инде йылмай. Урамда ултыра ҡарсыҡтар, телевизор күрһәтә яңылыҡтар. Барыһы ла беҙҙең турала, һөйләгән кеүек нимә беҙҙең арала. Йылмай, әйдә йылмай, миңә бик нык оҡшай. Йылмайһың бәғерем, күңелкәйем йырлай. Нурлы йөҙҙәреңдә йәшенгән ҡояшҡай, болоттарҙы тарат. Йылмай, инде йылмай. Бәғеркәйем, йылмай, йылмай инде. Ишетүемсә, һин Силәбе яҡтарынан нисек Башҡортостанға килеп еттең? Быны һөйләһәм, 5 йыл буйы уҡыным УПК-2-ла, Уфимский педагогический колледж номер 2. Һәм ул ваҡыттарҙа мин гел поездмен йөрөй торғайым. Беренсе тапҡыр өлгөрмәй тигән һәмәғәр унда аҡса ҡыйбайтаған билеттар. Шуның өсөн автобусмен килдем. Һин йәшек шоуда беренсе тапҡыр ҡатнашаһың. Беренсе тапҡыр. Артур, рәхмәт һиңә уңыштар. Дөнья барыбер матур. Үҙенең яҙҙары менән, сәскәләре менән, иҫерткес хистәре менән барыбер да матур. Һәр кемдең үҙ хәстәре, ә миңә бары тик үткәндәр менән генә юанырға тура килә. Ниңә гел үткән тип балтамда һуға төшөрөп торам әле? Ә бәлки булыр да әле? Вполне возможно. Без үҙебеҙҙең тәүге мөхәббәтебеҙҙе кисәгеләй хәтерләйбеҙ. Ә бына һуңғы мөхәббәттең ҡасан килерен бер кем дә белмәй. Сәләм, мин Айһылыу Камалова. Тураһын әйткән кешеләр оҡшай. Йәшлек шоуда ҡатнашыу бала саҡтағы хыялым ине. Шуны тормошҡа ашырырға булдым. Тормош девизым: бер-берегеҙгә мөхәббәтегеҙҙе йәлләмәгеҙ, яратып һәм яратылып йәшәгеҙ. Күңелемдәге теләктәрҙе ошо йыр аша илтәм. Берҙән-берем бәхетле бул, бер ҡасан ҡайғы күрмә. Йәшәйек беҙ мәңге бергә, ҡайғыла ла, шатлыҡта ла. Беҙ айырылмаҫ бар ҡанаттар, күп теймәһен бәхеткә. Яратам һине, берҙән-берем, йөрәгемде бүләк итәм. Һағынам, түҙә алмайым һине, берҙән-берем, йөрәгемде бүләк итәм. Һағынам, түҙә алмайым, бер-ике сәғәт булмаһаң янымда. Яратам һине, яратам, яратам. Ла-ла-ла.
Язмыш беҙҙе айырмаһын, Хоҙай беҙҙе һаҡлаһын. Хоҙай һиңә һаулыҡ бирһен, ҡайғыртмаһын, көйҙөрмәһен. Йөҙҙәреңдән шатлыҡ нуры бер ҡасан өҙөлмәһен. Йөрәгем өҙгөләнмә, янымда булмаһаң. Яратам һине, берҙән-берем. Йөрәгемде бүләк итәм, һағынам, түҙә алмайым һине. Берҙән-берем. Йөрәгемде бүләк итәм, һағынам, түҙә алмайым. Бер-ике сәғәт булмаһаң янымда. Яратам һине, яратам, яратам. Яратам, яратам. Яратам һине генә. Яратам, яратам. Яратам, берҙән-берем. Яратам, яратам. Айһылыу, сыйғышың уңышлы үттеме? Эйе, уңышлы үтте, әлбиттә, ныҡ тулҡынландым. Йәшлек шоуҙа нисәнсе тапҡыр ҡатнаша? Беренсе тапҡыр. Рәхмәт һиңә, уңыштар. Кеше нисә яшенә тиклем яш булып ҡала икән? Шәп. Бик шәп мәҡәлә. Бабич 24 яшендә һәләк булған. Джульеттаның әсәһенә әҫәрҙәге ваҡиғалар осоронда ни бары 28 генә йәш. Курт Кобейн 27 яшендә донъя ҡуйған. Ә Пушкиндың буранында Мария Гавриловна 20 яшы менән барған. Өс мушкетерҙа иң ҡарт кардиналға ни бары 42 йәш. Ә мин һаман да үҙемде йәшмен дип хыялланып йөрөгән булам. Йәшлеккә кире ҡайтып булһа, атлап түгел, йүгереп ҡайтыр инем дә. Әйе, көтөп торҙо. Әгәр ул йәшлеккә ҡайта торған юл булһамы, ул юл ҡарт ҡоро менән лыҡа тулы булған булыр. Постоянно унда пробка ғына булған булыр ине. Юк, былай булмай. Талсымлы лампам булһа икән. Ул сағында мин нәмә эшләр инем икән? Юк, барыбер да мин ул лампаны ватыр инем. Сөнки йәшлектең ҡәҙере тик уның бер тапҡыр ғына булыуында, уның бер ҡасанда ҡабатланмауы ҡәҙерлерәк, дуҫтар. Сәләм барығыҙға ла. Мин Буранбай Аҡҡужин. Йырға-моңға бай яҡтан, баймаҡтанмын. Төрлө музыка ҡоралдарында уйнарға яратам. Халҡыма булған һөйөүемде көйҙәр ижад итеп, йырҙарым аша таратам. Дәртем ташып тора, дарманым юлдар яра. Үҙҙәреңдә ынйы тамсы, ҡосағыңа һурып алсы, йөрәгемде илатмасы, хыялың мин бит таң атҡансы, иренеңдән һуттар тама, сәскәйҙәрең ебәк таҡма, керпектәрең йәйғор баҫма, буйындарың бешкән алма, һине генә һөйәр өсөн мин ҡабаттан тыуыр инем, йондоҙ балҡыштарың булып, иң
Bakışların bulup Hüyüğünde yağlar inем. Бұл менің үшін зор проектімді. Хенің ердарын көп мә? Әлгі вақытта репертуарымда 11 гіне ерім бар. Баранда көйлерін өдемедім, аранжировкаларын жасам. Биылғы бәйгелі несенсі орын алырға тілейін? Өзімді шылқатылым, үстін көлік қоймайым. Дүртір айтқанда достойный орынды. Несек болар енді. Әлбетте бірнесі орынға тарышамын. Мөхәббәт ул әйтерһең дә утлы яшен. Һанап тормай һис беркемдең яшен. Күнмәс ялкын белән ялмай картым яшен. Көйдерер дип куркаң әгәр кас һин яшен. Тик коя күрмә адактан күзең яшен. Мөхәббәт ул әйтерһең дә утлы яшен. Сәлам, мин Муллагил Зинаигел. Миңа 17 яшь. Гадел, үз һүҙендә тора белгән һәм юмор хисле кешеләрҙе ихтирам итәм. Көнсөл һәм үпкәсел кешеләрҙе яратмайым. Яшлык шоуда ҡатнашырға күптән хыяллана инем. Бына инде хыялым тормошҡа ашты. Китаптарҙа ғына осрай торған көслө һөйөүҙе көтәм. Күрһәм шатлыктарын, һөйөнөстәрем арта. Ниңә генә күңел көйөм һинең яныңа тарта. Миңә бик күп тә кәрәкмәй Натлап кына сәстәреңдән иркәм тиеп әйтергә миңа бик күп тә кәрәкмәй бер елмаю бер караш минең өсөн һин натлы яр улар һава кояш
Миңа бик күп тәкә рәхмәт. Бер елмаю, бер карап, минең өсөн һин атлыя. Улар һава кояш. Миңа бик күп тәкә рәхмәт. Бер елмаю, бер карап, минең өсөн һин атлыя. Улар һава кояш. Улар һава Иклейм һин суфларда катнаша торгайны, кайында кыйнрак? Ну, суфларда мен катнашканда кесегенә инем, бәләкәй инем. Әле инде үземде нисектер сәхнәлә тотырга өйрәндем. Шуның өчен суфларда кыйнрак булгандыр дип уйлыйм. Бүген һин урын алырһыңмы? Белмәйм. Алырмын дип ышанам. Һез яшьлек шоуга яш йөрисегезме? Ел һайын йөрим тиерлек. Менә былтыр да бардым, быел да килдем. Бик оҡшай, күңелле, дәртле, заманса музыкалар. Һеҙҙең ошо йәшлек шоуда яраткан йырсығыҙ бармы? Бар, әлбиттә, ул Эдуард Ғаббасов. Мин үҙем Баймаҡ районынан булараҡ, мин Буранбай Аҡҡужинға Тауыш бирәгеҙ. тауыш бирәм. Буранбай йондоҙға ултырып алға үскәт бара, артынан ҡалғандар. Бик ҡыҙыҡлы плакат, бик ҡыҙыҡлы афариндар. Кемгә ошо матур сәскәләрҙе тотоп килдегеҙ? Талшын Тәкәменә. Талшын Тәкәменә. Һәр генә һуҡҡырмына был тағы утты һундырҙылар. Ҡараңғыла ултырыуы нисектер майша менән күңелһеҙ ҙә күк. Икенсе яҡтан ҡараһаң как-то романтично. Бына был китап кәштәһен мин мөхәббәт ҡиссаһы тип атайым. Унда Ләйлә менән Мәжнүн, Фәрхәт менән Ширин, Таһир менән Зөһрә, Ромео һәм Джульетта һәм әлбиттә Мәрәһим менән Аҡйондоҙ. Бына был китаптарҙы мин ҡат-ҡат уҡыйым, сөнки ундағы мөхәббәт хушты алырлыҡ. Уҡыйым, илһамланам һәм илайым. Хәйерле кис, дуҫтар. Беҙ Аҡйондоҙҙар төркөмө. Мин Хөрмәт Алсынбаев. Мин Илүзә Әхмәтханова. Беҙ Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетында уҡып йөрөйбөҙ. Факультет үткәргән төрлө сараларҙа ҡатнашып, үҙебеҙҙе төрлө яҡтан үҫештерергә тырышабыҙ. Йәшлек шоуҙа ҡатнашыу беҙҙең өсөн тәүге ҙур аҙым. Шулай ҙа һынатмаҫбыҙ тип уйлайбыҙ. Мөхәббәтте һаҡлар өсөн бик күп тә кәрәкмәй. Бергә үтәйек юлдарҙы, һис кенә тормошҡа бирешмәй. Һөйөү менән янған саҡта һинең йөрәк ҡурҡып ашығып, ишектәрҙе ябырға йәнеп кәрәкмәй. Һөйөү тулҡындарында бергәләп йөҙгән саҡта, һинең ҡараштарыңда күңелем бәхет таба. Ҡарамай ҡалғандарҙа, йәнем ҡулың-ҡулында, бәхет алыр юлында, ике йөрәк нурында. Эҙҙәр ҡалдырып ҡарҙа, беҙ атлайбыҙ алға, ҡарамай ҡалғандарҙа, йәнем ҡулың-ҡулында, бәхет алыр юлында, ике йөрәк нурында. Шунды һиҙәм, һәм беҙ осорбоҙ яһам
Минең белүемсә, һез төркемдә 3 кеше инегез. Һезнең бер кадак егетегез бар ине. Ул ниңә бүген катнашманы? Кадак егете Ильяс Игенбек, ул пока ял итә отпускта. Һәм өсөгенә түгел инегез, хатта 4 инегез бит. 4-нче дә юк, кайда ул? Ул общежитиелар тамак аша утыра. Ул асан йондыз ине. Ул асан йондыз ине, шайтан алгыры. Мин уны әгәр дә тәүге тапкыр урамда осратсам, мин уңа игътибар да итмәгән булыр идем. Сөнки ул ябай табигый кеше. Абына сәхнәгә сыгып басуы була. Уны танымаслык үзгәрә. Күзләреннән ускандар уйнай, биттәре алгылана, хәрәкәтләре шулай анык, түгел һәм сихри. Әйе, ул асан йондыз ине, тамашасылар унан күзләрен алмай, ул Хужабикә сәхнәнең. Ләкин асан йондызлар бигрәк сагы уяналар һәм һөнәләр. Абына бул инде бөтенләй икенче тарих. Таныш булайык, дуслар. Мин Гүзәл Юсупова. Мин бик позитив кеше. Мин улымды, әсәемде, иремде яратам. Хыялым мюзиклда йырлау, йырдарды үзем язам. Журналдар артында, башында гламур, уға бик кирәк килә ине амур. Бөтә кисәләрдә уйлап хәл итә, байдарға күз кысып, калгандарға юл кисә. Шпилькалы туфли корсактай киенеп, ирдәрдә бер караштан әсир итә ине. Елмаюын мөхәббәт алдары, хуштан язырлык шул шайтан алгары. Уста макияж, хуш буяктары, һәр вакыт кояштай балкып торар ине. Уйлап караган, етешһез ере юк, тик юк хистәре, йөрәгелә хис юк. Туфли корсактай киенеп, ирдәрдә бер караштан әсир итә ине. Елмаюын мөхәббәт алдары, хуштан ятырлык шул шайтан алгыры. Һәм көн һайын дөньяга киләләр, ошонда сибәрдә узгылатып. Бик әвәз көйдергез, искиткән салкынлы сихри көз. Шулай аулап, күбәләктә осып, мәхәббәтен калдырып, ярсыктар, юкка сыгырдар. Гүзәл, туктал. Минеңсә бик матур сыгыш яганың, афарин. Дантес кулы менән атчы батша, бу аттарҙың бөйөк йырсыһын. Тик бу аттар куәтләне генә, куәтләне көмөш йыр сыңын. Ә берәр әҙәм һаман шиғыр һөймәй, мазаһыҙлай уны йыр сыңа. Әгәр ҡулдарынан килһә, ул да атыр ине йырсына. Әйе, беҙ балалар ер улдары.
Күтәрәбез йырды күктәргә, бит кешене тәүдә йондызларга, канатлы йыр, хаял күтәргән. Һаумыгыз, мин Динар. Вакыт кадерен белергә, һәр көн бирелгән мөмкинлекләр менән кулланып калырга тырышам. Ошу тормышта алга төшү көстәрнең берсе булып торалар инде. Яшьлек шоу куелган максатларыма бер адымга булса ла якынайтыр дип уйлайм. Башка усрашмабыз, һәр беребез үз ярында. Бер диңгезнең төрле ягында, без башка усрашмабыз. Күңелеш менән көзләп әйтәм һиңа бу һүзләрне, хатым аша. Һәң безнең осрашуды, мөхәббәткә тулып януларны. Бу һүзләрең йөрәгемә төзәп, ухтарата, ухтарата. Күзләрем күп, ләкин тотам бикләп, йөрәктә, йөрәктә. Мин башка тотмайым һине бикләп, уйҙарымда, уйҙарымда. Без башка осрашмабыҙ, шуны бел. Мин ҡалам һыуыҡ ҡышымда, һин бында түгел. Һәң безнең осрашыуҙы, мөхәббәткә тулып януларны. Бу һүзләрең йөрәгемә төзәп, ухтарата, ухтарата. Осрашуды, мөхәббәткә тулып януларны. Бу һүзләрең йөрәгемә төзәп, ухтарата, ухтарата. Һәң безнең осрашуды, мөхәббәткә тулып януларны. Бу һүзләрең йөрәгемә төзәп, ухтарата, ухтарата. Һәң безнең осрашуды, мөхәббәткә тулып януларны. Бу һүзләрең йөрәгемә төзәп, ухтарата, ухтарата. Һин үҙеңнең сығышың менән ҡанағатһыңмы? Әлбиттә ҡанағатмын. Ну, ҡайһы бер моменттар булды инде. Мына һин йырҙарҙан тыш КВН-да әҙерәк уйнап ебәрәһең бит инде. Һиңә КВН уйнау еңелерәкме, әллә ошонда сәхнәлә тороп йырҙау? Дөрөҫөн әйткәндә, сәхнәлә тороп йырҙауы ла, КВН-да уйнауы ла бер үк миңә. Ниндәй генә сүрәткә инмәнем мин, ниндәй генә ролдәр уйнаманым, ниндәй генә битлектәр кеймәнем. Елар саҡтарҙа көлдөм, көлөр саҡтарҙа иланым, сөнки мин актер инем. Сәхнәгә сығып уйнаған ваҡытымда тамашалар миңә сәскәләр бүләк итә, алҡышлай, тик бер һалыу тамашасы ғына алҡышламай ине.
ғорур яна ең алғы орынға келіп отыра, хоқланып қарай, ләкин алқышламай. Ол меңе ғашық түгел ені, әминің башқарған образыма ғына ғашық ені. Бұны ярату деп те әйтіп болмай, сүнки ғашық болып бұла яратуы мүмкін де болмайдыр. Мен оны тек адақтан ғына аңланым. Сүнки біз ярату ол ғашық түгел. Хатта біз яратмаған дұшманыбыздыла қайғы уақытта ғашық көздер менен қарайбыз. Мен бұны бик хоңлап аңланым. Сәлам, мен Сәрия Сөлейманова булам. Иң тулқынландырғыс истәлектәрдің біріһе Рәсәй кимәлендә үткән югары КВН лигаһының финалында сығыш яһау. Тагыла мына инде 10-нчы сезон Салават Юлаев хоккей командаһының көйәрмәнемен. Сит телдәр өйрәнәм, төрле илдәр буйлап сәяхәт итәм. Һин килтердең миңә иманымды, көз куәтем барлык илһамды. Һинең өсөн һәр сак әҙермен мин, урап сығырға был йыһанды. Беләм бәлки лайык түгелмендер һине һөйөргә мин, дивана. Һинең яктан коштар осып кайтһа, йөрәк ярһый, күңел кыйвана. Беләм бәлки лайык түгелмендер һине һөйөргә мин, дивана. Һинең яктан коштар осып кайтһа, йөрәк ярһый, күңел кыйвана. Мөхәббәтем бары һөйүгәнәм, бар йөрәгем буйлап кагынды. Күнбәдемдә йондоз булып яндың, мәңгелек мин уға табындым. Һоҡландыра һинең ҡыйыулығың, күңелемдә наҙлы тауышың. Аһындарың гүйә тау бөркөтө, бер ҡарашың дошманды өркөтө. Һоҡландыра һинең ҡыйыулығың, күңелемдә наҙлы тауышың. Аһындарың гүйә тау бөркөтө, бер ҡарашың дошманды өркөтө. Һоҡландыра һинең ҡыйыулығың, аһындарың гүйә тау бөркөтө. Беләм бәлки лайык түгелмендер һине һөйөргә мин, дивана. Һинең яктан коштар осып кайтһа, йөрәк ярһый, күңел кыйвана. Беләм бәлки лайык түгелмендер һине һөйөргә мин, дивана. Һинең яктан коштар осып кайтһа, йөрәк ярһый, күңел кыйвана. Сәрия, һин бұл яшек шоуға ниндәй ярыңда алып килдең? Мин Йондоҙума тигән йырымда алып килдем. Һүҙҙәрен, көйөн кем яҙған? Һүҙҙәрен Рәйес ағай Тайбуллин яҙған, музыкаһын Руслан ағайым, Руслан Сөлейман. Һинең башҡорт эстрадаһында яратҡан йырсың бармы? Юҡ. Заманалар булған илгәре, булған илдің батыр улдары. Баш етмәҫлек эштәр эшләгәндәр, бөтә ғаләм белгән уларҙы. Ғүмер буйы йөрөп яуҙарҙа, йыйған улар һанһыҙ дуҫтарҙы. Еңгән улар бик күп батырҙарҙы, ҡырған улар һанһыҙ дошманды. Әйе, рухым күтәрелде, минең дә. Һаумыһығыҙ, мин Эдуард Габбасов. Миңә 27 йәш. Алдауҙы, ялағайлыҡты яратмайым. Үҙенә ышанған тырыш, ныҡыш кешеләрҙе хөрмәт итәм. Быйыл йәшлек шоуҙа үҙемде һынап ҡарарға булдым. Девизым
Уңған бул, бер касан бирешмә. Өзіңе ышан, көсіңе таян, төшін керекке түші көрме. Ярдам етудің, тұт берген өдің, оңған бол бір қасан берішме. Юғалып қалма, көңіліңді тыңла, барлау өдіңден тұра, тұрышын тұрмыш алға бара. Юғалып қалма, көңіліңді тыңла, һәм жыныла аңла, тұрышын тұрмыш алға бара. Юғалып қалма. Ярат яратыл, уқ болып атыл, һәм үзләп тап бәхет құшыңды. Ятмаял етіп, мүғжизә күтіп, сәбәп етнік эшләт башыңды. Юғалып қалма, көңіліңді тыңла, барлау өдіңден тұра, тұрышын тұрмыш алға бара. Юғалып қалма, көңіліңді тыңла, һәм жыныла аңла, тұрышын тұрмыш алға бара. Юғалып қалма. Мана керек ба? Бәрекет. Ол китапқа бүтін үзет. Тулам қоңынмаған. Тулам қонуғына түгіл қатта оны ертқанса оқығандар. Бұна исмахам ядусы дегенде ядусы. Рәми Ғарипов. Алырмын қыш, мұнан бермем қыш. Бұна исмахам ядусы. Оларға түшкен басмаға ол гүйе басмаған. Хауда уйнай ана кәүдәһе, әйттермә Ходай тәүбәһен. Хау батшаһы булыр инемдә, эргәһенә сығыр инемдә, таламынан алып халауҙы, ярып итер инем был хауҙы, таламынан алып халауҙы. Мин Гөлһылыу, яҙ ҡыҙы. Киләсәгем сәнғәт менән бәйле. Уйҙарым мине алыҫҡа, йыһан киңлектәренә алып китә. Тик таянысым ошо ерҙә, ата-әсәйемдә, туғандарымда, дуҫ-иштәремдә, халҡымда. Яратам һеҙҙе. Тик ғашиҡтар ғына бара алмай, тупатлыҡҡа йә бер золомдарға. Улар ғына атлы изгелекле, тик сәскәләр сәсе юлдарында. Тик ғашиҡтар ғына ҡалған ине, йөрәген бәйләп бөтә йыһанда. Уларҙы битмәккә рухлыҡ юҡ, тик апатлыларҙыр улар йыйғанда. Тик ғашиҡтар йөрәгендә, тик ғашиҡтар бар йыһанда. Тик ғашиҡтар йөрәгендә, тик ғашиҡтар бар йыһанда. Тик ғашиҡтар ғына киң күңеле, улар ғына ябай алдамайҙа. Улар һәр саҡ батырлыҡҡа әҙер, улар ҡурҡаҡлыҡты аңламайҙа. Тик ғашиҡтар ғына ҡалған ине, йөрәгендә әле бөтә йыһанда. Улар бит
ışıktan yer yüzünde Tik ışıktan var yanında Tik ışıktan yer yüzünde Tik ışıktan yer yüzünde Tik ışıktan var yanında Tik ışıktan yer yüzünde Tik ışıktan var yanında Шунан кәйфтәр нисек? Шәп яхшы. Нисек үҙеңдең сығышың менән һин үҙең ҡәнәғәтһеңме? Бик ныҡ. Мин ныҡ тулҡынланғайным, ысынлап әйткәндә. Ләкин мин үҙемдең сығышым менән бик ныҡ ҡәнәғәтмен. Ә һин мына ошо йәшек шыда нисәнсе тапҡыр ҡатнашаһың? Беренсе тапҡыр әйе. Әлеге мәлдә ҡайҙа уҡып йөрөйһөң? Уҡып йөрөйһөңмө, эшләп йөрөйһөңмө? Мин уҡып йөрөйөм. Өфө сәнғәт училищеһында белем алам. Һиңә нисә йәш? 17. 17 танышайыҡ. Бөтәһенә саҡ ҡулың һелтәп, килә алыҫ төпкөлгә, киткең килә алыҫ төпкөлгә, кеткең килә тормош мәхшәренән, һил һуҡмаҡтар эҙләп күңелгә. Күпме ерҙә ялған һәм яуызлыҡ, күпме зиһен мәкер хәйләле, ә һин һаман хаҡ ҡылысың менән ел тирмәнгә ҡалдың бәйләнеп. Бөтә Дон Кихоттар минең арттан. Бар микән әле бөгөнгө көндә ысын рыцарҙар, бармы һуң улар бөгөн беҙҙең арала? Һеҙҙе Сәмиғулла Лоҡманов сәләмләй. Миңә 23 йәш. Алдыҡ иң яманы. Дөрөҫлөк, тәмле аш. Кеше ҡоралы тел, ил ҡоралы һүҙ. Йәшек шоу 2015-тә үҙемә яңы ижадташ дуҫтар һәм дә үҙемнең ижадыма тәжрибә тупларға ниәт ҡылам. Инде бөттө бүтән һинең алдан Яна-яна шәмдәй иремән Хистәрендә инде һине эҙләп Таныш һуҡмаҡтарҙан йөрөмәм Һин үҙгәрҙең, ярай үҙгәрәйҙә Һин үҙгәрһәң, мине дә үҙгәрҙең Тик күҙҙәрең бына тик күҙҙәрең Эҙләй һинең һаман күҙҙәрҙең Тик ҡулдарым бына, тик ҡулдарым Эҙелләй үҙәй һинең ҡулдарҙы Ирендәрем эҙләй һинеңде Нишләтәйем әйтсә шуларҙы Нишләтәйем әйтсә шуларҙы Һин үҙгәрҙең, ярай үҙгәрәйҙә Һин үҙгәрһәң, мин дә үҙгәрҙем Тик күҙҙәрем бына тик күҙҙәрем Эҙләйҙәй һаман күҙҙәрҙе Һин үҙгәрһәң, мине дә үҙгәрҙең
Ике кеше бер үк вакытта күләүккә баккандар. Бере онда бысракау, икенчесе онда кояш сагылышын һәм зәңгәр күкте күргән. Асылда без нимә күрергә теләйбез? Нәкъ шуны күрәбез. Барыгызга ла сәлам. Мин Гөлемеш Кылысова. Миңа 17 яшь. Кешеләрдә ике йөзлелек охшамай. Тогры йөрәкле, асык күңелле кешеләрдә ихтирам итәм. Шундай дуслар табу теләге яшьлек шоуга әйдә мине. Булып килә, сәскәләр атын өсөн. Гөлемеш, һин әле генә мына сыгыш яһаның битендә нисек кәефтәр, нисек тулкынландың? Нык тулкынландым, әмма кәефтәр бик шәп, бик охшана. Һинең уйлавыңса, һинең сыгышың тамашаларга охшанамы? Белмәйм. Бында китапханала танлык. Танлык, әмма бушлык түгел. Әгәр дә безнең китапханаларыбызда бушлык булһа, димәк безнең күңелләребездә буш һәм мәгънәһез булыр иде. Без үзебезнең күңелләребезне моны ошо китаптагы гам һәм акыл менән тултырырга тиешбез. Кәефең нисек? Марсель Галиев, кәефең
Нисек? Каруан килә Багдадтан. Укыгыз, фәһем алыгыз. Безнең республикабызның Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриятының китаптарын алып кәефең нисек? Шакир Янбаев. Шәп китаптар, укыгыз, укыгыз. Китапханаларга килегез, без һезне көтәбез. Хөрмәтле агай, без һезне төрле образларда күреп өйрәнгәнбез. Һез бүген нинди образда? Бүген мин философ образында, мин китапханала эшләүсе һәм булган бөтә менә шул байлыктарны, ягъни китаптарны кешеләрнең күңеленә yetkерүсе, дөньялагы вак мәшәкатьләр белән булмаенса, менә дөньялагы булган галимнарның фикерен тамашасыга yetkергә теләүсе бер хантыйрак дип әйтергә мөмкин. Чөнки бүген мондай гыйлем менән булышкан кешеләрдә аңлап та yetkермәйдә. Хәер, яшьләрнең арасында ундайлар бардыр дип уйлыйм. Яшьлек шоуда гел яшьләр генә бит һезгә шул яшьләр арасында йөрүе кызыкмы? Все нормально. Раз. А, нимә тидең? Рәхмәт, һезгә уңышлар. Быелгы бу яшьлек шоуда кем еңергә тиеш дип уйлыйм? Кем еңер? Кем еңер Сәмигулла. Һин яшьлек шоуда беренче тапкырмы? Әйе. Һиңа нинди йырсы охшаны? Әлбәттә, Сәмигулла Лукманов һәм дә Акъяндов Төркеме һәм Динар Мансуров. Менә әле минең шундай фанат булып киттем Сәмигулла Лукмановка. Нисек һиңа яшьлек шоу? Яшьлек шоу бик шәп. Күренеп тора бындагы яшь йырсылар бик идея әзерләнгәннәр. Һәм теге талантлар, яңа талантлар килеп чыккан күренеп тора һәм бик шатмын Башкортстанның киләчәге өчен, Башкортстанның эстрадасы өчен бик шатмын. Бик охшаны. Әбиәл районыннан келдем. Кызым выступать-та Сулейманова Сәрия. Шуның өчен менә без туганнарымды йыйып алып келдем балаларымды. Азат агай, мин һине яңлыктарда гына күрә торгайным, мин һине 7 кеше дип уйлагайным. Бул яшьлек шоуда нимә эшләп йөргән? Әлбәттә, күптәр яңлыктар тапшыру аша мине 7 кеше буларак белһә, әмма бул минең өчен бүгенге көн, бүгенге фестиваль дип әйтәм, яңы да күнбәдем дә асты тиһәңдә була. Уф, буталдым инде бит. Анау илде. Әле мәйләнем. Сәлам барыгызга. Мин РНТ һәм мин бүген алып барусы ролендә. Аптырайһығызмы? Әйе, мин үзем дә шок кисерәм. Тукта, костым. Костым. Менә нисек аңларга? Нисек һин алып бараһың? Ә мин? Һин киләл якынрак. Хөрмәтле. Кем минең алдыма килеп тезләнде? Агай, син һәр клипымда төш инде. Яшьлек шоуда бергә барып. Кем? Араны? Тынысла, Хөрмәтле агай. Мин һиңа SMS ибәрдем дә инде. SMS? Игътибар менән телефоныңда кара. Гафу ит, ысынлап та килгән икән, мин ишетмәгәнмен. Пардон. Хәерле кис, йыр-моңга гашыктар. Башкорт эстрадаһының бүгенгеһенә һәм киләсәгенә битараф булмаусылар. Йөрәгемнән мәңге яшь һәм һәр сак музыканы яратучы яшьләребез. Син
бик борсылма, более спокойно работать. Мен якынрак тор. Артабан сценарий буенча неме? Артабан Хурматуллагай без конкурсанттарыбызга абруйлы жюри агзалары билдәләгән номинацияларда игълан итәргә тиешбез. Башлайык улайга, булдырабызмы? Тәнәфес вакытында улар бик катты бәхәсләштеләр. Шулаймы тагын нимә эшләрләр сөйләле миңа? Миңа үземә лә кызык. Шулаймы? Улайга, конкурсанттарыбызны сәхнәбезнең түренә алкышлар менән сакырайык достар, дәрәүрәк. Катнашучыларга бүләкләрне тапшырыр өчен сәхнәбез турына жюри рәисе Урал Мирас улы Иделбаевты сакырабыз. Был конкурс снапта яшьлек дип атала. Бик матур конкурс. Снапта моны күреп торабыз. Бөтәһеле алар яшьтәр, бөтәһеле сагау, бөтәһеле матурдар. Әйдәгез тагыр алкышлайык. Безгә бик матур итеп сыгыштар яһанлар. Конкурс булгакс конкурс инде, хәзер моны әйтеп сыгайык. 3-нче дәрәҗә һәм лауреат исеме бирелә. Гүзәл Юсупова. Икенче дәрәҗә һәм лауреат исеме бирелә. Айгөл Муллагулова. Беренче дәрәҗә һәм лауреат исеме бирелә. Ошо кешеләрдән бере инде. Эдуард Габбасов. Миңа беренче урын бирердәр дип мин үзем уйлагайным. Әлбәттә уйламагайным. Минең өчен шатлык ул катнашу һәм финалда һәм концертта катнашу. Беренче урын минең өчен зур шатлык. Мин быел беренче тапкыр катнаштым. Беренче тапкыр катнаштым, беренче тапкыр сәхнәдә сыгыш яһадым. Тамашачыларга бүген һин инде йөреңне бүләк иттең. Минең йөрәгемнең исеме югалып калма. Ул инде Мәскәүдә кыенлыктар аша үткәндә барлыкка килде. Рәхмәт, Эдуард, үзеңнең йөрәгеңә үдеңдә һин югалып калма, һиңа иҗади уңыштар. Ие тулкынландыргыз мәл, шулаймы? Мин шул хәтле тулкынланам. Ринат, һиңа монда әле тулкынланырга сәбәп юк әле, иртәрәк. Гран-при яшьлек шоу 2015 Республика Ермон фестивалендә иңүче Самигулла Лукманов. Конкурсантларны ысын күңелдән котлайбыз. Уларны барыгы ла истәлекле дипломдар һәм сәскәләр менән бүләкләйбез. Кайфтар, Аллага шөкер дә. Канат баһа асып бетерде. Менә былтыргы яшьлек шоуда 3-нче урын яулаган егетебез Илнур Рамазанов өметләрне тулыһын сакланы дип әйтергә мөмкин, чөнки ул 6 яңа йыр язды һәм төрле хит-парадтарда еңеп чыкты, шулай бит? Әйе. Илнур Рамазанов каршылайбыз, достар. Минең өсөн хисләрең миңа иш түгел, мөхәббәтем ятим, яваптар юк, һәлланала тора яшь күңел. Яратманың мине, күңел ярам янар дүгән, тик һаманда һинең һөюеңә, өмет итәм әле мин түҙәм. Яратманың мине, күңел ярам янар дүгән, тик һаманда һинең һөюеңә, өмет итәм әле мин түҙәм.
Бәләкәй сақтан уже 4 яшьтән сәхнәлә йөрим. Мына Тамыр студиясында сулкларда 2004 елда беренче урын алдым һәм тулкынланмыйм. Яшек шоуда әлегә беренче тапкыр катнашам. Юк, яшек шоуда мин әле икенче тапкыр, теге елда мин катнашучы буларак 3нче урын алдым. Быел кунак булып сакырдылар. Рәхмәт Рамазан. Рәхмәт Илнур, һиңа уңышлар. Һәргә рәхмәт. Ринат, әйткәндә, һин былтыр яшьлек шоуда катнашкайның ул? Юк, мин хәтта хайлап алу турына ла үтмәдем. Тукта, буны нисек аңлаңыз? Әгәр дә менә быелгы елда яшьлек шоуда конкурска үтә алмаган кеше, димәк, киләсе елда алып барусыга дәгъва итәсә, шулаймы? Шулай килеп сыга инде. Юк, мин бер мәле аңламыйм әлбәттә, ләкин аңламаган мәлдә рәхәтләнеп елмай дип әйтәләрме дә? Әйе. Дәррәү алкыштар менән каршылагыз. Раис Кангилдин, яным, елмай. Ул ярата кояш нуры әгәр биткә кагылып нагылап уята. Ул ярата йылы киске елдәр аркаһыннан һөеп озата. Балдай татлы яйдың һәр көндәре, онытылмай йондырлы төндәре. Иреннең дәме һәм һинең күҙҙәр, бәхетле көндәр. Син үзең яшек шоуда нисә тапкыр катнаштың? Мин беренче тапкыр катнаштым 2014 елда, еңдем, башка катнашырга булмай. Мына элекке ел менән быелгы 2015 шоу бул бәйге нимәһе менән айрыла? Нимәһе менән айрыла? Быел мин еңмәйм, былтыр еңдем. Шуныңдыр бәлки. Киләһе сыгыш яһаучы кызыбыз хәтта бернисә номинацияга туры килә. Лилия Даутова турында һөйләйм. Килешәм. Былтыр Лилия яшьлек шоуда беренче урынга лаек булгайны, ә быел бүтән конкурсларда өлкәсен һынап карап, яңынан яңа йырзар яза, шулаймы? Хәзер сәхнәбезнең турына Лилия Даутова менән Санни Мут төркеме кызларын сакырабыз. Рәхим итегез, кызлар, сәхнәбезнең турына. Yıldardı bir tüklep yayhak, hilin taraf
йөрәккә аралар ярак киләһе көндәр олы бер ямак мин табынган яндык яһан түрендә мәңәр ел элек унган хамак тыныс күк еден капыл балкытып унган күңелдә тагын ярһытып атылды яндык күктән еренә тик юлы калды бер мәлгәнә инһет яһанам сикһет барыр юлымда булыр һәм бары тик уйда юлың аңлап балкыны етмәне ярга үрелде мәңгегә янем инһет яһанам сикһет барыр юлымда булыр һәм бары тик уйда юлың аңлап балкыны етмәне ярга үрелде мәңгегә янем Ел һайын яшьлек шоу үсә һәм инде быелгы конкурсанттарга караганда уларның йырдары бик бай һәм күп жанрлы. Шуныһы бик күңелле һәм куандыра. Абыны әлеге минутта сәхнәгә сыгырга ашкынып торган безнең егетебез үз һөнәренә тогры булһа кирәк. Музыка училищеһын тамамлаган, Өфет дәүләт сәнгать академияһында белем арттыра һәм аранжировкалар белән шөгыльләнә, шулаймы? Ралим Замановмы? Әйе. Улудын тагыла диджей һәм йырсы типтә йөртә. Афарин егет, каршылыгы Ралим Заманов. Уйымда тик һинең наглы караштарың йөрәгемдә моңһу тулган һагыштарым янымда тик юк инде һин уйланып тапкан һин кешем ышанам һинең барлыгыңа мин һине эзләйем яһан һалыва яндыл кеүек осам яһанга тик уйдарымда йөрәгемдең ярһау тибеүе тик һинең өсөн мөхәббәтем Яшек зауқы һәм ошо дәрт араһында йөрүемә бик шатмын. Шуңа иншалла тагыла кешенең көсе, үз көсе менән бәйле, рух көсе менән бәйле бит инде. Иншалла тагыла киләһе елга халкыбызга, илебезгә, һавыбызга һөю йырдары аша тагыла ныграк күренә, бик шәп булыр иде. Бүгенге урындарды дөрес, лайыклы бирделәр. Дөрес бирделәр урындарды. Мен дөрес бирәм. Мен нема әйтергә яшлык шоу
конкурсы benim için bek yakın, çünkü bedeli bir yaş bolganda gelin şu konkursa katnaşa turgaydık. Şuga bizim için bek yakın, beni sakırgaz yugurip kelibeydi. Ani de orunlar yala turgaydık. No, elegant festivalini orundar yok ene, bede oramında Grand Prix algaydık. Yaşık şov benim için bayram ene. Ринат, миңа һин шуны әйтер, ни өчен кайбер кешеләр яшьлек шоуды сулпылар бәйге менән бутай башлады? Бик кызык сорау. Тегендә лә йырлайдар, бында ла йырлайдар. Тик тегендә балалар, а бында яшьтәр. Тегендә лә мәзите бер режиссер бында ла. Тегендә лә шул Гайсар Миңлеголов, бында ла ул. Ярай, әсәң бик көтерләмәһен. Һин бит еңә генә трендта булырга димәгән, юк, һине үтүктән дә күрһәтә башлады. Гайсарды ла сакырайык инде улай бугыз. Гайсар Миңлеголов һәм уның бәюсе Матур Кайдары. Күңелемдә һин минең яуланың, күп кызлардан тик һине хайланым. Һин миңа кәрәк, шуны аңланым мин. Минең өсөн туганһыңдыр һин. Бу минең язмышым, хыялым һин кояшым. Янымда гөлдә булһаң, матур булыр тормышым. Алһыл нурдарын сәскән көнем һин, нарлы таҗдарын аскан гөлем һин. Мин һине бәхетле итә алам бит. Нигә һин яңгырһың һуң? Бу минең язмышым, хыялым һин кояшым. Янымда гөлдә булһаң, матур булыр тормышым. Гайсар, мына быйыл һинең күп йырдарың сыкты бит инде яңа. Был ел һиңа уңышлы булдым. Бұл ел миңа уңышлы булды, чөнки мин Башкортстанның халык артисты Газим Ильясов менән концертта йөрдек. Оның менән 90 концертлар бирдек. Шулай ук ягеле бөгүндән концерт эшләнми. Әлеге вакытта икенче альбомда әзерләп. Хәзер сәхнәбезнең түренә ерак араларда якынлап килгән тагыла бер йондызыбызны сакырабыз. Сезнең алдыгызда Силәбе калаһы хылкае Милена Зарипова. Милена Зарипова, каршылайбыз достар. Sirlərimdə minən bilməyəm, həllərimdə minən hizməyəm, düşlərimdə gənə bu halar, yandarıma ningə gelməyəm, sirlərimdə asam Ağızlardan
ошончолук жаңы уровеньга музыка ягынан ише баштагандар. Мына тиги жылдарда ул хидилмей турган. А вот мен гилде башкорт эстраданы күзөтүп турам. Һәм инде сынапта күрүнүп тура, биздин эстрада үргө менен бара. Һәм мен барына айтырым дагы качество ягынан ише ныгы тагы бик тайбат болду. Рахматуллағай, теге мен контактта берген клипті қараныңмы? Ол клипті қаранымда һәм нисәмен түн инде йоклай алганым юк. Нигә? Нигә менен бик күп һораулар бурсый. Ниндәй? Ниндәй? Беренчедән кем ул? Улар Лакки һәм менән Селестин, причем тут Жульен һәм уларда әйткәндә кем рөхсәт итә минең дачама уларны индерергә? Хөрмәтуллағай, әйдәгез бөтәһен дә баштан башлап аңлатам. Нәйдә? Селестин менән Жульен ул бер кеше. Шунан. Уның Лакки дип ядылган кофтаһы бар. Шунан. А Тахир бында бөтенләй ни причем. Айда бишәүләп йырлагандар алай булгас. Тахир да йырлаган, Асадуллин да, Селестин да, Жульен да, Лакки ла йырлаган иде. Йырлагандар. Бишәүләп йырлагандар. Yaratkanışın buğa Her yerde, her tarafta Dostların kütüp durha Ninde yayam su gibi Ninde güzel yerde Yardımlaşıp bardına Yaşayıp devrin Oh lucky Yaşayıp dünya kugünde Oh lucky Eydirge yalını bugünde Oh lucky Yaşayıp dünya kugünde Oh lucky Eydirge yalını bugünde Aynen Wow Hey İşitirmek Yeah This song is special for you For everybody in Bashkortostan Yeah Will you be so Hey With me Tagir And Celestine from Madagascar So Let's get Tagir Come on Waking up to see the Yeah Every day so bright in the world So let yourself to be your guide Till the sunlight comes out Never thought I'd have my world Always stay so lucky Everybody was smiling so Now you know that there is you Oh lucky Every day is like a holiday Oh lucky Sunny people, sunny Saturday Oh lucky Every day is like a holiday Oh lucky Sunny people, sunny Saturday Тахир, нинди тилектериң яш җырчыларга? Беренчедән әйтәһе килә, безнең башкорт эстрадаһы үрләргә менә, уның уровеньы күтәрелә. Мин беренче отделениене карап утырдым, үзем хокланып, бик матур экрандары ла, подтанцовкалары ла, шуңа күрә йырдары ла бик матур. Соңгы вакытта Илгиз Абдрахмановты халык бик ярата башланды бит әле. Кем ул? Ринат, бунда мин һинән башка беркемне дә белмәйм. Кем ул? Кем ул? Теге Лена Хабибуллин менән йырлаган егет. Юк, белмәйм ул. Кем ул? Анау яңгы хатын тип йырлай бит. Яңгы хатын? Ул йырды ишеткәнем, ул йырсыны мин барыбер дә белмәйм. Кем ул? Хөрмәтуллағай, телецентр ягына барганда, олы шундай баннердагы микрофонлы егет. Микрофонлы? Күргәйнем, шунан исеме кем уның? Бүген ул да безнең концертка сакырылган артистлар рәтендә. Тик бөрүзе түгел, Алияна Хабибуллина менән килгән. Шәп дуэт әйткәндә мин бүген генә сәламдә караным. Каршылайык, достар! Күп еллар үтеп китәләр
Анда күкрәктә һырлай йөрәк ярағы Истәремә төшәңдә Тумандарға кабып керәһең Яңғыҙ һөйү күперендә Ҡалдым мин мәңгегә Үткәндәрҙән ҡайтма Һағыш йөрәкте ҡабат үтһәлә Үткәндәрҙән ҡайтма Шул күперҙә тик һине көтәм дә Үткәндәрҙән ҡайтма Һағыш йөрәкте ҡабат үтһәлә Үткәндәрҙән ҡайтма һич ҡайтма Шул күперҙә көтәм дә Шул күперҙә көтәм дә Шул күперҙә көтәм дә Шул күперҙә Күп йылдар үтеп китәләр Һөйү уты һүнмәй күңелемдә Мөхәббәт булган батҡан ярҙарым Ирендә шул һинең наҙҙар Дуҫларымда һөйү болдары Тормош йылғаһында ағам мин йыраҡҡа Үткәндәрҙән ҡайтмам Һағыш йөрәкте ҡабат үтһәлә Үткәндәрҙән ҡайтмам Шул күперҙә тик мине көтһәң дә Үткәндәрҙән ҡайтмам Һағыш йөрәкте ҡабат үтһәлә Үткәндәрҙән ҡайтмам Мин һис ҡайтмам Шул күперҙә көтһәң дә Шул күперҙә көтһәң дә Шул күперҙә көтһәң дә Шул күперҙә Үткәндәрҙән ҡайтма Һағыш йөрәкте ҡабат үтһәлә Үткәндәрҙән ҡайтма Шул күперҙә тик һине көтәм дә Үткәндәрҙән ҡайтмам Һағыш йөрәкте ҡабат үтһәлә Үткәндәрҙән ҡайтмам Мин һис ҡайтмам Шул күперҙә көтһәң дә Шул күперҙә көтһәм дә Шул күперҙә көтһәм дә Шул күперҙә Бөтен булган йәштәр, әлбиттә, уларга барыһына шул күбрәк эшләргә тырышырга теләйем, ихлас йөрәктән. Һәм әлбиттә, тырышкан кешегә Аллаһ Тәғәлә барыһын да бирә. Уңышын да бирә, мөмкинлекләрен дә аса, байлыгын да бирә, барыһын да бирә. Достар, янымда торган Батыр кызды битәгедә беләһегездер, ул да була Лиана Хәбибуллина. Шуннан Лиана, нисек бүген һиңә Яшьлек шоу 2015? Бик күңелле, бик нык оҡшай. Яшь йырсыларҙың потенциалы бармы? Уларҙың алда тормошларында. Әлбиттә, бөтәһенең дә тауыштары көслө, йырҙары матур һәм энергиялары күп. Шуны һәйбәт итеп. Ниндәй йырсы һиңә бүген оҡшаны? Барыһы ла оҡшаны миңә. Һәр бере үҙенсәлекле шуға мин. Айырып әйтә алмайым инде. Барыһының да үҙенең изюминкаһы бар. Шуны һәйбәт. Хөрмәтле ағай, бына һин берәй ҡасан йәшлек шоуҙа алып барырмын тип уйлағаның булдымы? Ҡустым, мин был йәшлек шоуҙы тәүге тапҡыр ғына алып бармайым. Йәшлек шоуҙың иң тәүге алып барыусыһы ла булғайным. Яңылышмаһам, был 98-нче йылда булһа кәрәк. Ул йылда мин беренсе класста уҡый инем һәм микрофон урынына ҡалаҡ тотоп йырлай инем. Ҡустым, ул ваҡытта бөгөнгә ҡарағанда күпкә күңеллерәк була торған итеп әйтәйем микән? Заманалар үҙгәрә, тик күңелдә генә бер ҡасан да ҡартаймай. Ҡартайырға ваҡыт юҡ. Гитара түңәрәгенә яҙылғанда ла шәп булыр инде дип уйлап торам әле. Һеҙ ҡош юлында ҡатнашырға булдығыҙмы? Ҡыҙыҡ үтәме һуң? Нисегерәк үтә ул? Тәбиғәт, саф һауа, гитара. Ринат, гитара моңдары һағындыра башланы бит әле.
Улайха рәхим итегез. Сахнала Кош юлы фестиваленең еңеүчесе Тимур Ямалов. Тимур Ямалов! Анаям, нигә тип һорама, осырга кыймаям, әлегә ярамай, әле һаман кулаем ергә, өмметем менән бергә, күтәрелергә. Һаваларда узган коштар, нигә кунмай икән ергә, әллә куркып тавыштар, ике йөрәк тибешендә. Һаваларда узган коштар, нигә кунмай икән ергә, әллә куркып тавыштар, ике йөрәк тибешендә. Каяусындамын, һава косаклаям, бер адым алга, мин уса алмаям. Кабатанын алган, карашым аман тик һавалан югала. Һаваларда узган коштар, нигә кунмай икән ергә, әллә куркып тавыштар, ике йөрәк тибешендә. Һаваларда узган коштар, нигә кунмай икән ергә, әллә куркып тавыштар, ике йөрәк тибешендә. Коштар анайым, нигә тип һорама, осырга кыймаем, әлегә ярамай, әле һаман кулаем ергә, икәү бергә. Һаваларда узган коштар, нигә кунмай икән ергә, әллә куркып тавыштар, ике йөрәк тибешендә. Һаваларда узган коштар, нигә кунмай икән ергә, әллә куркып тавыштар, ике йөрәк тибешендә. Достар, менің янымда Кош юлы еңеүчесе Тимур Ямалов. Тимур, нисек Яшьлек шоу 2015? Яшьлек шоу миңа акшай, мин бул сараны үзем өчен беренче тапкыр астым, беренче тапкыр катнашам һәм миңа бит акшай. Хөрмәтле агай, һез актер булып эшләгәс, төрле рольләр башкаргансыз. Шулай ком. Салават Юлаев, Шаймуратов генерал, Ател, һәм башка һанап киткән. Хөрмәтле агай, нишләп? Хөрмәтле агай, нишләп бесәй күркә турында һөйләмәһең? Инде әйтмәсәй, күркә мин ундай рольләрдә уйнаганым юк кыстым. Һуң башта актер студентлар хайвандар дөньясын өйрәнә бит. Сыскан, бесәй булып уйнайдар. Һин уны әйтергә әйтәм, ул бит студент елды. Бүре һәм кылып куйдың түгелме? Бүре күк олаймын инде. Хәзер бит сәхнәгә бүреләрдә сакырга вакыт еткәндә, шулаймы? Әлбәттә. Сәхнәдә бүреләр төркеме. Кайгы беҙҙең баласа, күптән инде үткән, урамдарҙан эҙҙәр юғалған. Күршеләрҙең йоҡоларын күптән инде узған, хәҙер бөтә донъя буталған. Матур һүҙҙәрҙе ергә осором, ялҡыны дуҫҡа ҡарап отырып, беҙҙең яҙмыштар етем ҡалған. Ҡағиҙәләрҙе һанға һуҡмайбыҙ, бар ҡанундарҙы ситкә ташлайбыҙ. Улар
Үтәкләп килгән кулдардың Йылығына қалды Ақыл берушілер көбейді Біздің қиял, біздің тілек Bir күнге лә кәрәкмәй Ақырғы елдәрі көсәйді Матур үтәрді елге ұсыр Ялқыны дұлта қарап отырып Біздің язмыштар едім қалған Қағидаларды қанға ұтмайбыз Бар қанундарды сетке ташлайбыз Оларды бізге кімдер язған Бүгін есік шоу оқшаны сөнкі бек концептуаль рәуішті бара. Ерсілер сығалар, гиталар көп елемедер сақнала бек мотор. Бүтәңілі көрін арттағы HD экран шындай нық ямыздай. Режиссердің іші бек менің оценка өзі бешлі. Сахнада Мәжит Ғафур есіміндегі Башқұрт Дәулет Академия драма театр актрисы Рима Қаһарманова һәм Башқұртстан Жолдаш телеканалының хабаршысы Азат Ғалиул. Ресейдің һәм Башқұртстандың халық артисі Салауат Юлаев есіміндегі Дәулет премия лауреаты Хөрмәтулла Үтәшев. Һәм билдәле йырсы Әренти Ринат Нигъмәтуллин. Менә шулай шайыра көйлә кисәнең төп вакыйгаһына килеп тә еттек, дуслар. Номинацияларда еңеүчеләрне билдәләргә вакыт. Егетләр арасында ел йырсыһы номинациясында быел дәгъва иттеләр. Игътибар экранга. Ир егетләр арасында ел йырсыһы номинациясына дәгъва иттеләр. Илгиз Абдрахманов, Тахир Асадуллин, Гайсар Миңлеголов. Бұл номинацияны билдәләр өчен сәхнәбез турына Башқұртстан Республикаһының атқаданған мәдәният хезмәткәре, продюсер, композитор Риф Арысланды сакырабыз. Ел йырсыһы Илгиз Абдрахманов. Безнең күңелдән котлайбыз һине, Илгиз. Афарин. Йыр хүддәре авторы номинациясына Надгүл Галиева, Гүлнара Рәшитова, Гүлнур Кыуатова дәгъва итте. Кем һуң, кем еңеүче? Бұл һорауга җавапты тик бер генә кеше әйтә ала. Сәхнә түренә танылган журналист. Башқұртстан газетінің баш мөхәррире Азамат Рәмил улы Юлдашбаевты сакырабыз. Рәхим итегез. Яшлек шоу 2015 Республика Йырмың фестивалінде йырдар авторы номинациясында еңеүче Гүлнур Кыуатова. Гүлнур Кыуатова. Яшлек шоу һеҙҙе ызын күңелдән ҡотлай. Йыл асышы номинациясына киләһе йондоҙҙар дәғүә итте. Илнур Рамазанов, Әренти, Рәис Ҡангилдин, Лилия Даутова. Йәшлек шоу 2015 Республика Йырмың фестивалендә йыл асышы номинацияһында еңеүсе Илнур Рамазанов. Илнур, сын күңелдән һине ҡотлайбыҙ. Рәхим итеп ал безнең бүләктәребеҙҙе. Алҡыштар. Алҡыштар, ҡәҙерле дуҫтар.
Йылдың иң яхшы сыраһы номинацияһына дәгъва иттеләр. Элвин Грейдың концерттары. Башкорт пати Силәбе калаһы. Стендап башкортса. Әйді номинацияны продюсер Рәсей Башкортостан дәүләт телерадиокомпанияһының директор орынбасары Айрат Зөбәйер улы Мусин тапшыра. Ел сарайы номинациясында Башкорт пати Силәбе калаһы. Алкыштар. Байрамда ла эшләп йөрөй, фотога төшерә. Силәбеләргә зур рәхмәт. Алкыштарыбызды йәлләмәйбез. Аранжировка ижад итүсе номинацияһына Айдар Хәмзин, Рәил Өмөтбаев, Радик Корманаев дәгъва итте. Был музыканттар ошо номинацияга быйыл көз һынаштылар. Инде был номинацияны тапшыра композитор Урал Мирас улы Иделбаев. Рәхим итегез. Аранжировка ижад итүсе номинацияһында еңеүсе Айдар Хәмзин. Айдар Хәмзин. Мәскәүдә шулайдар. Алкыштар. Өфө яшьтәре Мәскәүдән һеҙгә сәлам. Ошо номинацияның миңә тапшырғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Аранжировка ул бик ҡатмарлы эш, сөнки уны мәктәптә лә, институтта ла уҡытмайҙар, өйрәтмәйҙәр. Шуға күрә беҙҙе икәүләтә һаҡлағыҙ һәм яратығыҙ, һәм ҡолаҡтарығыҙға тик юғары сифатлы ғына музыка ишетелһен. Рәхмәт. Сәләме ҡабул иттек әлбиттә. Рәхмәт Айдарға һәм Урал Мирас улына. Шулай итеп, киләһе номинация иң серлеһе, ҡәҙерле дуҫтар. Ул виртуаль йондоҙ дип атала. Һәм уның исемен тик бер генә кеше белә. Кем? Башҡорт эстрада төркөмөнә нигеҙ һалыусы Заһир Эшкинин. Сәләм, Заһир. Һаумыһығыҙ. Шунан виртуаль йондоҙҙы асаһыңмы беҙгә? Әйе, виртуаль йондоҙҙың беҙ Башҡорт эстрада төркөмөндә был номинацияны астыҡ. Кем иң күп тауыш йыйҙы, бөгөн сәғәт 5-тә тауыш йыйыу туҡталды, һәм шулай итеп еңеүсе беҙҙең. Йәшек шоу 2015 интернет йондоҙы Милена Зарипова. Милена Зарипова! Виртуаль йондоҙ! Интернет селтәрендә бик күп тамашасылар уның өсөн үҙҙәренең тауыштарын биргәндәр. Иң яҡшы клип номинацияһына RNT Ҡыуанам. Фәрештәләр Тимур Ямалов. Илгиз Абдрахманов Яңғыҙ ҡатын. Таһир Асадуллин Лаки клиптары дәғүә итте. Номинацияны бағыусыбыҙ Электролайн компанияһының генераль директоры Айгөл Тафтизән ҡыҙы Хужина тапшыра. Рәхим итегеҙ сәхнәбеҙгә. Иң яҡшы клип Ете медиа ижад берекмәһе. Алҡыштар. Иң яҡшы клип номинацияһында Ете медиа еңеп сыҡты. Афарин, егеттәр. Шулай итеп, Йәшлек шоу 2015-тә һуңғы номинация Йыл йыры. Йыл йыры номинацияһына киләһе йырҙар дәғүә итте. Тимур Ямалов Фәрештәләр. Таһир Асадуллин Лаки. Илгиз Абдрахманов менән Лиана Хабибуллина Һөйөү күпере. RNT аяҡ аҫтында. Инде номинацияны тапшырыр өсөн сәхнәгә йырсы Супер йондоҙ. Республика ғорурлығы Радик Юлъяҡшин. Йыл йыры номинацияһында еңеүсе RNT аяҡ аҫтында! Алҡыштар!
Dostlar менен күңелрәк Бүтә ердә яңы тәсораттар кәрәк бит ошо күңелгә Күп илдәрде күреп кайтһам да кире илеммә Озак тормай дуслар менән чыгабыз сәфәргә Бергәләшеп йөгерербез яңы аткан таңга Йокламазбыз күлмәк үсәр дүртәр көн буена Ашыгырбыз кояшның батканын без күрергә Икерербез зур диңгезгә Аяк астында әйләнә бөтә дөнья Тагы сыгамын мин сикһез олы юлга Бәхет өсөн кәрәк тик бер билет тот кулыңа Күтәреләм дуслар менән бейек һавага Капыл гына йыйынырбыз яйгы табигатькә Һеңдербез төтен еҫен беҙҙең кейемдәргә Ысыҡ кисеп йүгерербеҙ оло ялан буйлап Ҡайтырбыҙ беҙ тыуған яҡҡа ҡабат кире урап Ҡалмаҫ донъяла ербеҙ дуҫтар менән булмаған Тағын осорбоҙ ерҙең икенсе осона Бир ҡулыңды яным бер нимәгә лә борсолма Беҙҙең аҫта бөтә донъя Аяҡ аҫтында әйләнә бөтә донъя Тағы сығамын мин сикһеҙ оло юлға Бәхет өсөн кәрәк тик бер билет тот ҡулыңа Күтәреләм дуҫтар менән бейек һауаға Аяҡ аҫтында әйләнә бөтә донъя Тағы сығамын мин сикһеҙ оло юлға Бәхет өсөн кәрәк тик бер билет тот ҡулыңа Күтәреләм дуҫтар менән бейек һауаға Эстрадабыҙҙың көмбәҙендә йондоҙҙар балҡыһын, яңылары ҡабынһын. Бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ, ҡәҙерле дуҫтар! Йәшлек шоу 2016-ла осрашҡанға тиклем. Аяҡ аҫтында әйләнә бөтә донъя Тағы сығамын мин сикһеҙ оло юлға Бәхет өсөн кәрәк тик бер билет тот ҡулыңа Күтәреләм дуҫтар менән бейек һауаға